E cifranan ta hopi positivo. Bo ta wak cu atrobe, manera mi a menciona, entradanan ta mas positivo di locual a wordo proyecta, mas positivo cu añanan anterior, y tambe e gastonan ta mas abou di locual a wordo proyecta, dunando asina tambe un miho resultado te cu e di tres kwartaal di 2025. Y mi ta contento pa por anuncia esaki, naturalmente, pasobra ta muestra cu e economia di Aruba ta solido y tambe cu e finanzas publico di pais Aruba ta wordo hiba na un forma responsabel y cu nos ta cumpli cu tur e normanan cu ta aplicabel pa Aruba. Y mi ta gradici di kinan caba Departamento di Finanzas, cu ta encarga cu full compilacion y naturalmente ehecucion di maneho financiero di pais Aruba. Y tambe kier gradici tur esnan cu a contribui pa nos por yega na e datonan aki. Ta trabou complica, trabou importante y hopi trabou cu ta wordo haci door di nos empleadonan publico y, por ehempel, den caso manera mi menciona, mi kier gradici tambe Departamento di Impuesto, Departamento di Douane, esnan den sector colectivo, AZV, SVB, ATA, etc. Masha masha danki na tur esnan cu a yuda nos pa nos por cumpli cu e obligacionnan y, manera mi a menciona, lo wordo entrega na tempo na CAFT y tambe na loke ta Parlamento di Aruba.